adada amene chithunzi chawo chikusewera pasikini pa thopo zina lawo ndekuti ndi adada Alfred Nyirenda. Zaka zawo zakubadwa ndekuti ndi 38 pamene toyankhula pano ndekuti boma lawatapa ku Mzuzu apopo ndithudi ali m'manja mwa boma kumeneko ku Mzuzu. Enabe kumazafunsa kuti kodi apalamula chani adada amenewa, chinachitika chenechene ndi chani kuti akathere m'manja mwa boma. Ayi ndithu makosana tiloleni ndikuyalireni nkhani yonse imene yachitikira kuti no adada amenewa akathere m'manja mwa boma. Anyways, makosana nkhani yake ndiyosekesa pang'ono potengeranso nimene nkhani yake ikuyendera. Adada amenewa iwo atu akuti ali pabanja ndi mkazi yemwe dzina lake ndi Beauty Manda, komano controversial party ndionena kuti a Beauty Manda omwe ndi mkazi wawo amakhala ku dziko la South Africa kumene amakhala kuthamanga miti kuti no apeze thandizo komanso mwina akuwanga improve moyo ndi ali dziko limenelo la South Africa pamene no adada Nyirenda iwo ndekuti akukhala ku Malawi. Potengeranso ndi mmene akufotokozera a Edison Chimpeni amene ndothandizira oyankhulira polisi ya kumeneko ku Mzuzu. Komanotu akuti pamene pakhota njira nyane ndiponena kuti adona adawa ndekuti kuchonseko anayamba kuthamanga bwinobwino ndekuti moyo unayamba kuwayendera, anayamba kuvunga ndalama kulumizirato ndekuti mayi awo ku Malawi kuti no atha kuyamba project kumanga structure ndi zikuona kuti zinachitikadi mayi awo anapeza malo chakomweko ku Mzuzuko ukataone kamene kamaziwika kuti kaviwale ambiri amene timakhala ku Mzuzu tikhulupira kuti kumeneko tikudziwa bwinobwino ku kaviwale ndi malo otchuka kwambiri. Koinanso amene tinangoyendako ku Mzuzuko kumeneko tikudziwa bwinobwino. Nawo ukataone kamene ka kaviwale ndi kumenenso amayi ake a Beauty amene ni mkazi wa adawa a Alfred Nyirenda amakhalanso dera lomwelo. Komano ndetu ndi chapakatali choncho ndezikuona kuti amayiwa ameneno ndi apongozi a adada Nyirenda anayambisa project imeneyo kumanga after ndekuti mwana wawo akutumiza ndalama basi ndekuti yamba kumanga nyumba. Tithaso kuona nyumba imene chithunzi chake chikusewera pasikini pa thopo. Nyumba ndithu inamangidwa mpaka na kukhomedwa denga kuti no kwinako kumakhala kopita kuma finishing. Ndipo kutengera ndimene nkhani zikuyendera zikukhangatu kuti adada Nyirenda samazindikira kuna zonoti dona yawo ndekuti kumangisa nyumba ku Malawi, komano amene akuyendesa china chilichonse ndekuti ndi apongozi yawo ameneno ndi mayi ake a Beauty. Nkhani imeneyo zikuona kuti samazindikira bwinobwino ndi after no mphepo itapeza zokhuzana ndi ku project ya nyumba imeneyo zikuona kuti nkhani imene inawayipira kwambiri kuti zikutheka bwanji. Ine monga moto wa banja sindikudziwa china chilichonse kuti kuchitika project ngati imeneyo nkutheka kuti mkazi ameneyo ndekuti akundiyenda pasi atha kukhala zoona kuti akupanga zachiwerewere kumeneko chifukwa chake akukwanisa kumapanga ma project ngati amenewa. Ndi after atapita kukasuzumira nyumba imeneyo kuiona pameneno pa 19 April 2026 anapita no kumeneko ndikuyamba kugwesa nyumba imeneyo monga mitaoneranso pa zithunzi zimene zikuyenda pasikini pa thopo. After ndekuti wagwesa kenakono kunazatulukira mmisiri amene amamanga nyumba imeneyo ndekuti kumpanga kwa mfloti ata amene atadziwa zoti madzi achita katundu anawazika tikuthawa. Ndi mmisiri sanachedwe anangopita nokapereka ripoti kwa amayi ake a Beauty makamaka pa nkhani yokhuzana ndi kugwesedwa kwa nyumba imeneyo. Omwenso nawo sanachedwe anapita nayo nkhani yokaitula ku polisi ndi ngakhale a Nyirenda anawazika anapeza zoti polisi mmadziwa kale ndi ukadaulo wawo anayamba kumubulira mkulu ameneyi komapiro wake anamtapa. After kuntapa ndekuti kuyamba kumfunsa mafunso awiri atatu kuti nchifukwa chani mwagwesa nyumba imeneyo. Ndi pameneto ankanena zoona kuti iyeyo wagwesa pamene ankafotokoza kunena zoti akukayikira kuti ndalama zimene amagwiritsa ntchito pomangira nyumba imeneyo mkazi wake ndekuti atha kuti wazipeza mwa njira yosalongosoka. Kutheba kumene aliko atha kukhala kuti akupanga za uhule kumeneko ndi zimene zapangisa zonena kuti apeze ndalama zochuluka ngati zimenezo kuti ambe kumanga nyumba ngati imeneyo. Chifukwa chake popsa mtima anayamba kugwesa nyumba imeneyo ndi zimene amafotokoza kumeneko. Ndeto polisi kuyamba kuwafunsa kuti inu mwagwesa nyumba imeneyi ndi ndalama zimene muononga kumeneko mukuzidziwa. After mmisiriso ndeto anali pambali pa mmisiri kumfunsa kuwerengera bwinobwino ma calculations akuti to damage imene muononga kumeneko ndalama zake ndi zokwana 4 million. Ndi mukuyenera kuti mubwezerese mupereke ndalama imeneyo kuti no project ikhale kupitirira. Mukapanda kutero ndikuti khati kusungani kenako tikupitirisani ku khoti. Nkhani zake to nimene zikuyendera. Of course nkhani zimenezi zikuona kuti sizikupereka sense kuti munthu mzibambo ali ku Malawi mzimayi azipeza zoti ali ku Joni.
mafusobe kumazakhalapo kuti kodi kapena adada Nyilendawa anali limodzi ku John ndi mkaziyo kapena ayi. Chifukwa nthawi zambiri ine wa society kumapezeka zonena kuti mzibambo ndi amene amatha kukhala ku John or else ati ngakhale ali ku John ko mzimayi ndi kuti zimatheka kuti anthu amenewo ndi anali limodzi kumeneko pano mwina mzibambo anabwera ku Malawi kutheka kuti atazindikira zonena kuti zimenezi zimene amachita mkazi wakeyo behind his back chifukwa yake mwina zinachitika zinthu ngati zimenezo sinali yake ithoka mwina yotero kumanobe zothekaso sitingapange rule kuti mzibamboyi atha kumakhala ku Malawi amayiwo ndi kuti kumeneko ku John komano ndi nkhani zake ndi zofuta kwambiri ngati amakhala ku Malawi afterso kumaona mavidiyo amene amakhala kuzungulira okhuzana ndi mmene zimachitikira ku John Malawi makamaka akhala pa John kwa amenenso tili pa John pano ndi kuti timaziona zimenezo mmene zimakhalira azimayi akatatere ndi kuti ali mnyumba mwawoyo penanso azibambo akatatere agwidwa uku zinthu zake zachimpwirikiti zokhazokha so nkutheka kuti mwina akaonanso zinthu ngati zimenezo zimene zinampasa nthumazi kuti nkutheka adona aja ndi kuti akhala akuchita zinthu zosalongosoka kumeneko komano nkhani zake nkuthekanso kuti zimayenda bwinobwino amagwira ntchito bwinobwino ndi timaziwa kale kuti ndalama yakumeneko jako ukayisintha pa Malawi imazakhalabe ndithu ndi value nkutheka out of her own sweat kumachitato chitukuko ngati chimenechi ndi zotheka ndithu ngati amalimbikira zimatheka timaona ndithu zitsanzo zambiri kuti anthu ali John kumapeza kuti akuchita zinthu zotchakuka ku Malawi makamaka kwa anthu amene mitu yawo ndiyoyenda bwinobwino koma kwa anthu amene amakhalira bebida ndi zinjoyi ndi game yake imakhala yovuta kwambiri. Anyways mmene nkhani yake ikuyendera nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi kati maganizo alipo fotokozani comment section kwa molemekezanso maganizo anzathu.